Rok 453. Hunowie świętują ślub swojego wielkiego wodza Attylli. Uczta trwa. Wino leje się strumieniami. 50-letni wódz Hunów właśnie pojął za żonę młodą Ildiko. Po wspaniałej ślubnej uczcie Attyla wraz z młodą małżonką idą spocząć na małżeńskim łożu. Nad ranem Attyla zostaje znaleziony martwy. Jak zginął wielki wódz Hunów? Spróbujmy na podstawie dostępnych źródeł rozwiązać zagadkę jego śmierci. Oto potencjalni zabójcy. Hunowie w IV wieku dotarli ze wschodu na tereny obecnych równin węgierskich. Stanowią zagrożenie dla podzielonego Imperium Rzymskiego. Attyla w 445 roku po śmierci swojego brata Bledy zostaje wodzem Hunów. Nowy wódz zmusza bogate cesarstwo wschodnio-rzymskie do płacenia olbrzymiego trybutu w wysokości 6000 funtów złota. Upadające rzymskie imperium woli płacić, nie ma siły do obrony. Ogólnie Attyla otrzymał od Rzymu około 10 ton złota. To doskonały pretekst dla podzielonego Imperium Rzymskiego, by pozbyć się wodza Hunów. Dla Rzymu Attyla stanowił zagrożenie, choć zostało one trochę zażegnane po bitwie w 451 roku na polach kantołalaniskich. Jak Rzymianie mogli dostać się do Attyli i otruć Huna? Jedna z teorii mówi, że Rzymianie mogli przekupić dyplomatów, którzy krążyli między Rzymem a Hunami. Czyżby zatruto weselny puchar Attylli? Piscus Panites, rzymski kronikarz, który żył i poznał Attyllę, pisał, że nie lubił on pić dużo wina. Na własnym weselu musiał jednak znieść toasty. Dla chrześcijańskiej rzymskiej propagandy śmierć Attylli z przepicia była doskonałym alibi, ukrywającym spisek przy ewentualnym otruciu. Główna podejrzana była przy śmierci Attylli. Ostatnia żona Attylli, prawdopodobnie germańska księżniczka. Jej prawdziwe imię brzmiało najprawdopodobniej Hildegunda. Czy w noc poślubną, wiosną 453 roku zamordowała męża, by pomścić pobratyńców pobitych przez wodza Hunów? Marcellinus Comes 80 lat po śmierci Attylli pisał w Konstantynopolu, że to właśnie Ildiko zamordowała swojego męża sztyletem. Zapis ten zachował się do dzisiejszych czasów i jest przechowywany w londyńskim Oksfordzie. Ślady krwi w gardle i w nosie władcy wykluczają sztylet. Współczesny Attylli kronikarz Piscus Panites pisał, że pijany Attyla udusił się własną krwią. Nie zginął od sztyletu. Może trucizna uszkodziła układ krwionośny. Attyla w dniu śmierci na pewno pił alkohol. Ale pamiętajmy, że czekała go też noc poślubna z piękną młodą Ildiko. 50-latek musiał stanąć na wysokości zadania. Alkohol podnosi ciśnienie i przyspiesza tętno, tak samo działa seks. Czyżby te dwa czynniki spowodowały krwotok z nosa i krew zalała Attylli układ oddechowy? Odurzony alkoholem nie miał siły podnieść się z łoża i udusił się własną krwią. Tylko dlaczego Ildiko nie zareagowała, widząc duszącego się męża? Może spała? Jak myślicie, która przyczyna śmierci jest najprawdopodobniejsza? Zapraszam do dyskusji pod filmem.